warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahladz dzikri in kuntum la ta'lamun. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Hamidi Zainuddin selaku pengasuh Pondok Pesantren At-Tahiriyah beserta seluruh jajaran majelis keluarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Fathur Rahman, ajunan sè molja Kiai Ahmad Rianto, ajunan Kiai Haji Abdul Halim, ajunan Kiai Syamsul Arifin, ajunan Kiai Raja'i, ajunan Kiai Zuhri, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Mukri, bâdâ sadhâjâ kiai, sadhâjâ guru sè ampon hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karena sebagian bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim dan hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara istimewa pemangku Desa Aèng Panas, ajunan sè molja Bapak Muhammad Romli, sarjana ekonomi, sè bhâdhân kaulâ ta'ati bân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, wali santriwan dan wali santriwati yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, malem mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè hadir alèngghi è ka'dinto tempat dalam rangka khawatim atau Lailatul Musamahah atau Haflatul Imtihan awil Ikhtibar. Sè tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ bân ajunan kalabân acara parpangghiyân mangkèn ka'dinto, kèng niyat asokkor, tasakkuran, sè nomer duwâ' asalameddhân. Pasèra sè èsokkorin bân pasèra sè ènyo'onnaghi salamet, èngghi ka'dinto pottra kaulâ ajunan. Mangkana parlo sampè' èbâdâ'aghi mantan nè, Wadi. Nèka sakèng dhâri penting bân parlo moljâna èlmo, sakèng èkaparlo pottrana ajunan sampè' bâdâ Wadi nèka arghâna juta'an. Mon sè èkatoju'i ghulâ nèka ngènjhemmaghi mabârâ' ghulâ. Yâ, laèn jhâ' ghulâ kèng ngampong, Ka' Lagi. Anapa la makè kèng ghulâ neng ènjhâmaghi, sè pentèng èberri' katoju'an kèya. Panèka sakèng dhâri pentèngnga, pottrana sampèyan sè èpon bârâ' èpajhubâ'ân, èberri'in oḍheng, èberri'i èkel, èsaragami. Kenapa kok demikian? Sakèng dhâri moljâna èlmona Ghustè. Wa kullu ma yata'allaqu bil ilmi syarif, syarifun indallah. Setiap sesuatu yang berkaitan dengan ilmunya Allah, ka'dinto pastè molja. Èngghi napa èngghi? Pottrana ajunan bân pottrana orèng laèn padâ. Cuman bhidhâna pottrana ajunan onèng asholat, onèng ngajhi, ghellâ' ètanya'aghi kètab rèng sabhârâng. Ghulâ ghellâ' bâk tako', iyâ tako' ghulâ sè ètanya'aghi, ta' bisa ajâwâb. Alhamdulillah, ghulâ ta' èberri'i pertanyaan. Karena mon èdhing-bhândhingngaghi pottrana sampèyan bi' ghulâ rènjhângnga padâ. Mon bhâdhânna padâ, palèng makè laènna buwâna tok. Maksudnya buah pemikiran. Wah, hahaha, itu. Tempat kering apa yang panas? Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa kita harus bersyukur? Sebenarnya kalau membahas nikmat Allah, maka Allah yang menyatakan, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Kalau ada orang aèng panas terro ngètonga nikmatta Allah, maka nikmatta Allah ka'dinto ta' kèra bisa èbit. La ikhtibar, imtihan itu tidak membahas semua nikmat. Terlalu banyak, bân bâktona terlalu sakonè'. Ada dua nikmat secara garis besar yang kita syukuri pada malam hari ini. Yang pertama, Allah aparèng dâ' ka ajunan pottra. Allah aparèng orèng aèng panas na' poto. Nikmat napa ta' nikmat? Ana' nèka sè ajhâbâi bapa' napa Allah? Sossa sè nyambit jâ. Sè ajhâbâi ana' nèka bapa' napa Allah? Allah. Bân sè ajâwâb Allah jâ. Sè ajhâbâi ana'? Bapa' ibu apa bapa' ètto? Bapa' ibu teh itu. Sè usaha manossa sè madhâddhi Ghustè. "Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin." Saya ciptakan manusia min sulalah, dari saripati, min tin. Manusia dicipta dari saripati yang diambil dari tanah. Jadi, penciptaan manusia itu semuanya dari tanah. Sesuai pernyataan Allah, "Minha khalaqnakum wa minha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dâri tana èghâbây, ka tana èpabâli, bân bhâkal èpajâgâ dâri tana. Ayat nèka mon èkèr-pèkkèr, rèng aèng panas nèka bân cobik sapopo sakalèyan. Padâ tana, ngghi? Nabi Adam juga dicipta dari tanah. "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turab, tsumma qala lahu kun." Aku la apal lagi fayakun doang. Dicipta dari tanah, cuman beda. Nabi Adam tanpa proses. Cellot, èpelpel, lalu cellot nèka langsung èdhâbuwi, "Cellot, kun, dhâddhiyâ, fayakun, dhâddhi." Sementara orèng aèng panas lah ini, min sulalah, dari saripati. Dari mana saripati? Min tin, asalla tana kèya. Tapi melalui proses, rèng aèng panas ka'dinto adhâ'âr nasè', nasè' dâri Dâri tana. Nasè' dâri padi, kok. Nasè' dâri bherrâs, bherrâs dâri padi, padi dâri tana bhungkal. Mon tadâ' bhungkal, lagu nyaman. Mon karo konco metto' ghâ' apa? Padi. Ya, konco penting, bhungkalla Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra nasè' sè èdhâ'âr oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dijadikan saripati yang disebut dengan sulalah. Dari sulalah itulah pada akhirnya berproses menjadi manusia. Ca'èpon orèng Aèng Panas, namen kacong tombu kacang. Allahumma sholli ala Muhammad. Pasèra sè madhâddhi? Allah. Pasèra sè usaha? Manossa. Kèng manossa makè usaha, amon ca'na Allah ta' dhâddhi, ta' kèra dhâddhi. Urusan ana' nèka ghulâ bisa taro' loro, ta' taro kèng aghâbây itu. Dhâddhi. Ta' onèng. Sèra sè madhâddhi? Allah. Buktèna, jhâ' rèng towa ta' ro'-noro'. Bânnya' rèng towa nèka terro ana' lakè' kapan kalowar. Terro binè' kapan ombâr. Terro konèng kapan metto pon. Kok tidak sama dengan harapan? Ana' ka'dinto, ghulâ bi' sampèyan coma usaha. Kasokanna Allah. Kasokanna Pangèran. Dan ghulâ andi' ana' duwâ'. Pottra ghulâ nèka binè' kabbhi. Mon cangkrènan ghulâ lambâ', pertama lakè', sè kaduwâ' binè'. Coma mon cè' dengan pabareng. Lahir pertama binè', oh, palèng kaduwâ' lakè'. Akhèrra ngamallaghi mala-malan cè' mon rèng tanè kan bâdâ. Mon terro lakè' aghâmpang, ongghâ dhi kanan, toron dhi kacèr. Kan bâdâ sè nèka biyasa nèka. Mon ca'na Pangèran ta' dhâddhi lakè' pagghun binè', padahal ghulâ ngoddi ongghâ dhi kanan. Kèng toron, nè, kaloppaè sè toron dâ'. Itu mungkin laguna. Cabillah. Toron dâ' Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ponapa maksodda? Allah lah yang menentukan andi' pottra napa bhunten, ta' andi' napa bhunten, tergantung kasokanna Allah. Allah sè lebbi onèng, kaulâ bân ajunan napa langkong saè èparèngè pottra, napa ta' èparèngè pottra. Sè ta' andi' pottra, ta' osa kèr-pèkkèran. Allah sè ngaonèngè, "Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Pangèran ka'dinto sè langkong kobâsa onèng bahwa lakar bâdâ manossa langkong saè ta' andi' pottra. Akhèrra ta' èpaandi'. Bâdâ manossa ka'dinto bi' Allah langkong saè èpabânnya' pottrana. Akhèrra andi' pottra. Dhâddhi pottra ka'dinto bânnè urusanna manossa, kasokanna Ghustè Allah, paparèng dâri Allah Subhanahu. Mon rèng lambâ', mon rèng lambâ' bânnya' pottrana, jhâ' ta' maso' kabbhi. Maso' kabbhi. Bâgi mon lambâ'. Mon lambâ', mon mangkèn jhâ' sakejjhâ' èsompet mangkèn. Macem-macem, bâdâ pil KB, bâdâ pilkades, pilkada, dan segala. Lambâ' dâ' apa-apa. Ta' maso' kabbhi, kè? Iyâ, mangkèn. Padâ kèng mangkèn nèka orèng bâk tako'an. Tor kadhâng bâdâ sè kobâtèr, dhâggi' mon ana' bânnya' èpakanna apa. Jhâ' kobâtèr masalah dhâ'ârân, Ka'. Ghulâ bi' sampèyan nèka ètangghung rejhekkèna. Èngghi napa èngghi? Napa-napa polè karo orèng Aèng Panas nèka bisa mondhuk, bisa sakola, pas ta' bisa adhâ'âr ghâjâ, ta' sakola lempo. Èngghi napa èngghi? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Setiap hewan, setiap makhluk sè ajhâlân è bhumè, rejhekkèna ètangghung sareng ajunanèpon Ghustè. Kèng cem-macem, bâdâ rejhekkèna sè bânnya'an, bâdâ rejhekkèna sè dhiddhi'ân, bâdâ sè sarèna malaradan, bâdâ sè ta' osa nyarè bi' Allah ètangghung. Pasèra? Kèyaè. Kèyaè nèka ta' alako. Bâdâ kèyaè ngala' ghâllu, kan? Adâ, ghi. Kèng kèyaè makè ta' alako. Dhâ'ârna nyaman apa ta' nyaman? Coba kèyaè. Tèngalè. Kèyaè Madhurâ bânnya' kè kamma. Molaè dâri Bhângkalan, Pamekasan, Sampang, Sumenep, bâgiyân para kèyaè. Tèngalè. Ta' alako, ta' ajhuwâlân, kèng dâlemma rajâ, mobilla rajâ, rajina. Apa sampèyan? Rajina, rajina. Apa sih anggota kan kok telur tuh? Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, kok bisa demikian? Manossa ka'dinto ca'èpon ulama, bâdâ sè maqoma maqom kasbi, bâdâ sè maqoma maqom tajrid. Ada orang tidak usah berlaku. Tak usah alako. Sè penting karena ngarep. Kita terima ya kadang di komor. Ini tak lesu. Kulâ samalem mangkèn, dâ' nèka samalem mongghu tello kalè, Pak. Ngèyèl ngajhi, bâdâ remma, jhughân lagi mesti mongghi paju. Wong ghi' bâdâ moncong, bâdâ moncong, lo, na' anu roma. Samalem mongghu tello kalè ghulâ mangkèn. Ghubâ' tè maghrib, Pak. Ghellâ', è dibâlâ'na nèka. Kaduwâ'ân, è kanto. Katello'en, è roma, dhu. Jam 1. Arapa malem 1? Saya jam Jumat. Aku udah macam lapar. Mungkin jam Jumat mun kenyang tèdung. Mungkin jam Minggu mun lapar buka suduk. Mun lapar ngakan. Ada orang mulai kadang belum. Ada belum bahaya tuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, mun lapar malem Sabtu, bahkan malem Jumat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ini beda banget kan. Aduh, jangan. Aku jadi macem pangajian ini diberi berkat, diberi nasib. Butuh apa pangajian? Mun ta' parcajâ, pas coba sampèyan. Ghulâ temmo Nabi pidato, pas berkat sè, ta' ikuti ta' olèyan, ya, apa ta' mèlo berkat. Mangkè tahlilan, mun tempona, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pas nasè' sè keluar. Mangkè sambi la ilaha illallah, ghi' sempat ngèlè jhuko' sè rajâ. La ilaha illallah, kènè nyengko jhâlân. La ilaha illallah, pan rajâ, pas sabâ. Aramè apa, Pak? Tersinggung dah tuh. Kita kata pada kaki sing muslimat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, rezeki manusia itu oleh Allah sudah ditanggung. Cuman lakona. Jadi, macam-macam. Kalau para kiai, tak usah alako, Kak. Karena makomnya makom tajrid. Di Allah ditanggung. Ya, ini, Kak, malem tahajud. Kol 3 jâgâ. Asline makè rèng tanè jâgâ kèya, sè makana sabbhâ. Mon kèyaè, bhâjâng, nunggu sobbhu, marè sobbhu, sholat berjamaah ngimamin, marèna molang, sampè' bâkto isyraq, isyraq, bhâjâng, marè sholat isyraq, molang polè, sampè' bâkto duha, marè duha sholat, pokol 8.30, ngantok paya, asarèn. Pokol 10, tok, tok, tok. "Assalamualaikum." Tamoy dâteng. Dâri ka'dimma? Aèng panas, Kèyaè. Parlo napa? Bâdâ acara, pola ajunan kasokan Rabu, bu malem bâdâ acara haul. Oh, èngghi bisa. Amit, Kèyaè. Èngghi 100. Èngghi, Kak. Aja mon kasorang, mon kadhuwâ. Bânnè pagghun 100 kan sèketan. Pènter aèng panas. Makè kampong pagghun 100 kan sè bâli'an sè. Kopi mon biaya dâ' kali. Ini kalau bâdâ itu bagi modal noro. Coba dasar. Ya, terus. Makanya ca'èpon ghuru dân kaulâ, Allahu yarham Kiai Haji Sarkasi bin Abdul Hamid, ghuru dân kaulâ toman adhâbu, "Cong, rejhekkèna manossa jâ, Cong, bârna tello', bâdâ sè bâdâ ghi' bâ-labâ." Apa laba-laba itu? Laba-laba itu tidak bekerja, kèng rajâ tabu. Bâ-labâ nèka coma aghâbây roma, pas neng-enneng dâbbârâ adzikir. Padâ bi' kèyaè, bâdâ mondhuk madrasah, neng-enneng Allah asokanè. Dâri man ka' kaman, min haitsu la yahtasib, dâri arah sè ta' èghi-pangghi. Bâ-labâ nèka aghâbây roma neng-enneng, ta' aghuliyân sakalè, nana' lèbât ka kaè, èyompa. Rengngè' lèbât, èkakan. Nah, coba, Bu, sampèyan ta' alako sakalè, pola bâdâ nana' lèbât, mari. Pola bâdâ renggu lèbât bân rengngè' bengkek kabbhi. Makom, makom tajrid. Kaulâ bi' sampèyan makom kasbiyan, jhâ' pola adzikir padâ bân kèyaè, masa' pas ta' ètangghunga. Tidak mesti kok mulai lagu sobbhu sampèyan. Sobbhu jhâ' toron di langghâr. Tasbih poter sampè' pokol 12, jhâ' tolè sakalè, kan. Enjâ' mattowana lèbât pangoca', "Poter tasbihna, Cong, pan lapar dhâggi' kellat tasbihna, Cong." Ta' terros sengar-sengar tasbih rè' narè. Bâdâ Èyangghâ ngallè ka Judimur, èyangghâ ngallè ka Jhârâjâ. Pasèra? Ètèngghâl ghulâ bi' sampèyan nèka ka pasar, alako, nokangè, sanèka alandu. Nèka termasuk kelompok perrè', termasuk sè nèko mèkkèrè perrè'. Bâdâ dâlko. Dâlko nèka nalèng ka tasè'. Sè kamma sè palèng utama, sadhâjâ padâ saè, sè penting rejhekkèna èghibâ tako' dâ' Allah Subhanahu, èghibâ ibâdâ dâ' Allah Subhanahu. Terkadang bâdâ orèng nèka rejhekkèna bânnya' kèng andi' panyakèt cercer. Cerrè' du kalè. Ènte sombhângan bangunan madrasah, sala ta' abi' pèssè nyombhâng ro-ngaro. Sala jhuwâlâ. Bi' kolè ghulâ, la jhâ' mendhet bârâ', kodhuna jhâ' lao'. Jhâ' rèng sè dinna' jhâ' pang-pang ta' palepas. Dhâddhi mon sè dinna' jhâ' kan nyèro. Lah sè dinna', ibu ngroking dâ' iyâ, mungkin sapa tokang. Iki napa, iki? Padâ orèng nèko bal-balan, penalti pas lopot, è luar, aduh, korang dâ' iyâ, iyâ. Enga' sè tokangan sè è luar, kena main futsal, kita endang lah gentang kan. Dhâddhi, malah ta' nyombhâng, ini jhâ' nyombhâng sakasa lan ngeneng sadhâjâ. Malè ta' dhâddhi panyakèt. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, pada malam hari ini kita bersyukur kepada Allah. Kaulâ bân ajunan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè tip-titip sè anyama pottra. Sè ta' sadhâjâ manossa bi' Allah èparèngè pottra. Mon bânnè kèng kasokanna Allah, mon bânnè ngangghuy rahmatta Allah, orèng aèng panas ta' kèra andi' pottra. Andi' pottra ka'dinto, kaulâ bân sampèyan bânnè marghâna polana alakè abinè. Makè alakè abinè mon can Allah ta' andi', ta' kèra andi' pottra. Iyâ, mon kadhung andi' ana' makè ta' alakè andi'. Siti Maryam, Siti Maryam, Bu. Bu, bongguan. Siti Maryam nèka ta' alakè, kèng Allah èkasokanè andi' pottra, lahir. Ketika ngandung, Siti Maryam melapor kepada malaikat Jibril, "Walam yamsasni basyar." Bagaimana saya hamil sementara saya tidak pernah disentuh laki-laki? Apa kata malaikat? "Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Idza qada amra, idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun." Begitulah Maryam. Kalau Allah berkehendak, tak usah perantara, tak usah sebab, makè ta' alakè. Mon Allah kasokan ngandung, lahir makè la ta' andi' lakè. Siti Maryam ta' toman alakè, bahkan ta' toman èseddhi rèng lakè. Ngandung bân sampè' lahir andi' ana'. Alhamdulillah, è Bhângkalan mangkèn bânnya' sè nèndhâ Siti Maryam. È Bhângkalan, è Bhângkalan. Mon aèng panas, tadâ'. Nah, tadâ' bhidhâna. Pramèla. Pottra sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan murni pottra ka'dinto paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pramèla ka'dinto malem mangkèn kaulâ bân ajunan hadir ka kanto sè partama, niat ibadah bân niat asokkor ka Allah. Kaulâ bân ajunan bi' Allah èpèlè èpadhâddhi kabulâ sè èparèngè pottra, mandhâr dhâddhiyâ manfaat, mandhâr dhâddhiyâ sabâb kasalameddhân dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Nèka nikmat sè partama. Nikmat sè nomor dua, ka'dinto lebbi rajâ dâri nikmat sè partama. Nikmat ponapa sè lebbi rajâ dâri nikmat ana' sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan? Kaulâ bân ajunan bânnè coma èparèngè pottra. Sè nomor dua, pottra sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan bi' Allah èpadhâddhi pottra sè ngartè èlmo syariat, abhâjâng solat lèma bâkto, ngajhi Al-Qur'an, onèng halal haram, bisa apolong kalabân ulama, ka'dinto nikmat sè lebbi rajâ ètèmbhâng nikmat ana' sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Bapak Ibu hadirin, è luar Madhurâ, bânnya' orèng sè terro andi'â pottra bi' Allah ta' èparèngè. È luar Madhurâ, bânnya' orèng sè andi' pottra, bânnya' mon ana'an, andi' ana' lèma', kèng ana' lèma' tadâ' sè tao maca bismillah dâ'. Kèng ana' lèma' adâ' sè maso' madrasah sakalè, kèng ana' lèma' tadâ' sè abhâjângnga. Èghâbây napa pottra nya'-bânnya' mon ta' nyembhâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sementara kaulâ bân ajunan ana' ka'dinto èghâbâyâ perantara, èghâbâyâ wasilah. Mè' pola ana' budiyân bisa ngèbâ kaulâ bân ajunan dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Mangkana mangkèn sampèyan, nè, pottrana sampèyan, sè wisuda mangkèn, sè mantènè mangkèn. Nèka ghulâ bhâkal ngèbâ sampèyan dâ' ka sowarghâna Allah. Amin. Amin, Allahumma. Mangkana pottra ka'dinto ghulâ salalu ngabâlâ è man-ka'dimman. Pottra ka'dinto ghulâ bân sampèyan ghulâ kadhung èparèngè bi' Allah. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan jhâlânna bhâghus, pastè ghibâ kasalameddhân. Èberri'in pottra, ta' sempat asakola, ternyata pottrana adhingghâl dhunnya. Kadhi napa? Bâ' saè, saè. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan sabbhâr, sè pentèng ghulâ bân sampèyan ikhlas bân ridho dâ' takdir Allah. Èberri' ana', ghi' ta' sempat mondhuk neng At-Thohiriyah, ghi' ta' sempat asakola neng At-Thohiriyah, pas adhingghâl omor. Maka ana' nèka bhâkal ngibâ kasalameddhân. Mè' saka'dinto, lambâ' bâdâ sahabat andi' pottra ghi' kènè', pottrana sahabat ka'dinto adhingghâl omor, sossa sahabat luar biasa. Bi' Kanjeng Nabi èentarè, pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Ama tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannati illa wajadtahu alaihi yantadiru?" Kakè jhâ' sa-sossa mon karo ana'na matè ghi' kènè', kakè ta' bhunga'a, yâ. Mon budiyân è akhèrat kakè lèbât è bâng-labâng sowarghâ, ana'na kakè adhânte' è sowarghâ, ta' ghellem ana'na kakè sè kènè' maso' sowarghâ, mon ta' dhâgghâ orèng towa duwâ'ân maso' ka sowarghâ kèya. Rèng seppo sè andi' ana' adhingghâl dhunnya ghi' kènè', paontong sampèyan, pasadar sampèyan, paikhlas sampèyan, mon pottrana sampèyan ghi' kènè' adhingghâl dhunnya, ka'dinto kèng tandhâ sampèyan bhâkal maso'a sowarghâ. Sampèyan sè andi' na'-kana' kènè', ternyata ana'na ta' sèdhâ, dinah jhâ' cettel. Yâ, jhâ' gini bertahan di sini, pahengan kangen. Abu, kan ana' pètto' ghu matè sakalè, kan. Pola merdua, jhâ' cettel lemak lè matè. Bâdâ mon ro-soro ampo alapor. Tinggal. Mon èsabâ' ka madrasah, èsabâ' ka pondhuk, pottrana sampèyan ka'dinto bhâkal dhâddhi pottra sè ngibâ ka sowarghâ jhughân. Amin, Allahumma. Nèka sè èkoca' amal ta' pegghâ' nèka. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu." Bâ' mè' odi' jâ' masetrum, ya. Yang di kilometer TV. Idza mata ibnu Adam, nalèkana ana' Adam ampon adhingghâl dhunnya, inqata'a amaluhu illa min tsalatsin. Amalla pegghâ', bhâjâng ta' bisa èkalako, ngajhi ta' bisa èbâca, pikkir ta' bisa èmaos. Semua amal orang yang mati itu putus. Illa min tsalas. Tello' sè lo' pegghâ', Ka'. Tello' bu' sè bhâkal ta' pegghâ'. Orèng ampon sèdhâ, kèng bâdâ tello' ghânjhârân èpaghili ka dâlem kobhur ta' bu-ambu. Yang pertama, shadaqatin jariyah. Sè pertama, shadaqah jariyah. Toman nyombhâng ka madrasah, toman nyombhâng ka masjid. Masjid mangkèn èangghuy asholat, nyombhâng ka madrasah, madrasahna èangghuy nadoman. Maka setiap kegiatan èkalako, ghânjhârânna aghili ka orèng sè sèdhâ. La sèttong, la tanalul ilma illa bi sittatin, saqum bi ka'an majmu'iha bi bayani dzaka'un wa hirsun wastibarun. La sèttong. Maka ketika la sèttong anadoman, aghili ghânjhârânna ka orèng sè nyombhâng. Padahal orèng sè nyombhâng ampon sèdhâ ta' bisa alako kabhâghusân, kèng polana sadhâkana èangghuy. Maka dhâddhi ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ'. Amin, Allahumma. Amin. Kelas dua, nadoman kèya. Abda'u bismillahirrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Kelas tello', fi'lu tsulatsiyun idza yujarradu wa babuhu sittun kama satusradu. Fal ainu in tuftah bimadin faksiri au dhammu au faftah laha in ghabiri. Wa in tudamma fathu man hafihi au tang jabbi ta èberri' èghighiri. Kelas empa', wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Rèng ibadah-ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya' karè lesso dâ' ghunana. Kelas ennem, bâk nakal. Sè nadoman bâriyâ, nadoman bâriyâ, ongghâ ka attas bangku, neggu' empat, neggu' cantèng, bân cèk-kocèk, paèdâr jendâr, pola Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira maliki, musalliyan ala nabiyil Mustafa, wa alihil mustakmilina syarafa. Abu, Kè Hamid, iyâ ta' betta, dâri dâlem nyambit kèya. Ta' ghâmpang malaè na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè. Cocok, ya, padahal sè bâri' sè ta' cocok. Asabâr, maksudnya ngarè'aghi sapèna. Ngghi. Selama digunakan ibadah madrasahnya, mengalirlah pahalanya ke dalam kubur. Pertanyaannya, bâ' èngghi kaulâ bân sampèyan bisa nyumbang ka pembangunan madrasah? Bâdâ sè bisa, bâdâ sè ta' bisa. Yang nomor dua. Iyâ, Mi. Oh, kan menang kan lagi nih, tiga. Cè' na'-kana' nèka teppa' sakalè, Bu, lagi lagu. Cè' na'-kana' ghulâ nyambung kancana berarti kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kedua, au ilmin yuntafa'u bihi, amal sè bhâkal ajhili ka alam kobhur. Amal sè ta' ghâ'-pegghâ'. Ka'dinto èlmo sè amanfaat. Nèka bânnè kalompok ghulâ bân sampèyan, nèka kalompok kiyaè, kalompok ustad. Mon ghulâ bân sampèyan ta' ngèno, jhâ' ghulâ bân sampèyan ta' ngajhâr, ngghi. Sodako ghulâ bân sampèyan belum tentu aberri'. Ngajhâr ghulâ bân sampèyan ta' andi' kasempadhân ngajhâr. Tapè sè nomer tello' ghulâ bân sampèyan pastè andi'. Ponapa? Au waladin sholihin yad'u lahu. Na' poto, na' poto soleh, yad'u lah, sè adu'aaghi dâ' orèng seppo. Ahli tafsir hadis menyatakan, "As-sholih laisa biqayyid." Ana' ka'dinto ta' kodhu soleh, sè pentèng adu'aaghi ka rèng towa, rèng towa bhâkal salamet. Bân ta' bisa adu'aaghi mon ana' ka'dinto bânnè lulusan madrasah. Sapora, mon bânnè madrasah ta' kèra onèng maca Yasin, rèng seppona tinggal omor. Mon bânnè lulusan madrasah ta' kèra maca Yasin, sapora. Mè' bisa maca Yasin, rèng lulusan madrasah. Bânnè karo kèng è dhunnya, è kobhur, maso' ka dâlem kobhur rèng seppona. Èentarè bi' ana' èmaca'aghi Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 Yasin. Mèlo terrossaghi, sè tokang karo Yasin tok. Turja'un. Bhunten, ta' onèng Yasin terrossaghi, Yasin tok li-bâli padâ. Karena hadisnya, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha. Wa la aqul alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun." Sè èmaksod sahurup ka'dinto bânnè alif lam mim, tapè alif sahurup, lam sahurup, mim sahurup. Satu huruf dapat satu kebaikan. Satu kebaikan dilipat gandakan 20. Maos Yasin ollè ghânjhârân 20. Mon pas Yasin èbâli 100, kok ta' ollè 200. Mangkana mon ngajhi ka kobhurân jhâ' nya'-bânnya'. Daripada èterrossaghi budhu. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Èbâng budhu, la Yasin bâli-bâli. Ngghi? Yasin, Yasin, Yasin. Padâ, sè pentèng ikhlas, insyaallah bân dhâddhi ghânjhârân. Nèka mon bi' ana', mon bânnè ana' sè entar ka kobhurânna bapa', èngghi napa èngghi? Mèkkèr entar ka kobhurân mon bânnè ana', tahlilan pèttong arè, tatangghâ sè mon entar nèka coma pèttong arè, kan. Marèna, 40 arèna, mon ta' èonjhâng ta' kèra entar. 100 arèna, mon ta' èsoro ta' kèra dâteng. Nyèbuna, mon ta' èondhâng ta' kèra hadir. Kèng mon ana', bânnè karo kèng 40 arè, 100 arè. Bân bâkto pastè èdu'aaghi. Nèka mon ana', marè abhâjâng, "Astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi." Bapa' umpama toman andi' dhusa, èghibâ matè. Kèng mon bi' ana' ènyo'onnaghi sapora kadhi ka'dinto, ghemmet dhusana bapa'. Amin, bâdâ. Oh, cengngeng. Kita paling apa yang panas? Embu' padâ matè. Èsebbhut Iyas menang. Astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi. Eppa' dhusana èsapora, embu' dhusana èsapora. Amin, Allahumma. Amin. Majâdi' matè kèya, èsebbhut nyamana kèya, padâ èsapora kèya, bâgi majâdi', ollè barokana ponakan, lan lulusan madrasah. Astaghfirullah li abi wa ummi wa misnaji wa satuki wa misnadi, astaghfirullah li abi. Arah, apa nih? Waduh. Begini sekali ini, nang sekali bapak. Ini kayak mbak mulai nih, Bang. Beda jalan lain selain lawan. Banser toro'aghi bhunten molèna. Bânnè wis nadi compo' nèka kèng conto. Mon bi' ana' èdu'aaghi salamet, ta' salamet. Pramèla ka'dinto. Nah. Iyâ, pokokna bâjâ dhibi' apa jâng sampèyan. Yâ, pokokna ca' Madhurâ kan ngartè malaèkat. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Sampèyan nèka pala ca' Arab tao, nèka ca' Madhurâ, Pak. Pala onèng ca' Arab du'aaghi. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا. Sè tokang, sè ta' tokang. Padâ bân ca' Madhurâ. Allah, abdhina nyo'on dâ' ajunan Tuhan, sadhâjâ pamaosan Qur'an, dzikir bân tahlil bâdâ bâ'aghi dâ' sadhâjâ orèng seppo sampon sèdhâ, kaè, nyaè, bapa', embu', dâ' padâ. Ta' tao abhâsa. Ca' abhâsa padâ. Emang ta' tao. Abit bâdâ Pontianak, molè ka Madhurâ. Abhâsa ta' tao. Lah, dâ' nyandâr pun tè maraghâr. Pontianak pun nyereng dâ'. Ma'lè temmo bi' malaèkat sè ta' tao apa sakalè. Tanta tanana. Yâ. Sè bâca ghellâ' bâdâ pagi kapan? Bu. Bâca, oh iyâ, pattua berri' siji. Bâdâ apa? Sènga' dâ. Kan malaèkat jhâ' temmo ka jono. Kata apa saja, apa saja kini sènga' dâ, bâdâ kan teko ka jono. Oleh karena itu, nikmat terbesar orèng aèng panas, ajunan èparèngè iman, èparèngè sehat, salah sèttong ka'dinto èparèngè na' poto. Nikmat sè lebbi rajâ dâri na' poto sè èparèngaghi dâ' ka ajunan, na' poto sè èparèngaghi dâ' ka ajunan èpadhâddhi na' poto sè ngartè èlmo aghâma. Ka'dinto nikmat sè palèng rajâ dâri nikmat ana', karna makè ana' èparèngè èlmo ta' ngartè èlmo aghâma, parcoma, mèlo nyèksana, mèlo malaratta, mèlo rèpotta. Kèng ketika ana' ka'dinto èpangartè èlmo aghâma, sampèyan mangkèn paya, sampèyan mangkèn rèpot, sampèyan mangkèn mosakko, luwang biaya. Kèng ontong rajâ ketika ajunan sèdhâ na' poto bhâkal masalamet. Orèng towa dusana bânnya', orèng towa bânnya' kalakowan maksiat dâ' ka Allah. Sèdhâ dusana èghibâ. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Mon pas na' poto lulusan madrasah pas adu'aaghi." Kadhi napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Ummati ummatun marhumatun tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya." La anong-ghunong dusana orèng aèng panas, bânnya'. Maksiat ta' bu-ambu ka Pangèran, èghibâ matè ghi' ta' atobhât. Kèng mon bi' na' poto èdu'aaghi, mon bi' na' poto èentarè ka kobhurân, mon bi' na' poto èsalameddhi, maka dusana rèng towa sè bânnya' ka'dinto ancor atal-talan ghârâ-ghârâ ana' poto sè lambâ' ghi' ngodâna toman èsabâ' ka madrasah, anyo'onnaghi sapora dâ' ka Allah. Sè matè è akhèrat ghetton ghârâ-ghârâ dusana tadâ', ghânjhârânna bânnya'. Mator ka Pangèran, "Aina li hadza, ya Rabb? Aina li hadza?" Dâri ka'dimma ka'dinto, Pangèran? Ghânjhârân mè' bânnya', dusa mè' tadâ'. "Hadza bistighfari waladika lak." Arèya ghârâ-ghârâ ana' kakè anyo'onnaghi sapora ta' bu-ambu. Rèng towa kodhuna maso' naraka. Ghârâ-ghârâ bi' ana' ngartè èlmo aghâma, èangkès èpasalamet, èghibâ dâ' ka sowarghâna Allah, mandhâr teppa'a tarèng aèng panas sadhâjâ sè hadir malem mangkèn. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ontong napa ta' ontong? Bhâjrâ napa ta' bhâjrâ? Pramèla ka'dinto, torè du'aaghi areng-sareng. Dhâddhi, ètanyamana tasakkuran. Dhâddhi, mangkèn nèko sebagai bentuk faroh, bentuk sennengnga kaulâ ajunan. Kaulâ bân ajunan èparèngè ana', sala èparèngè ana', pas ana' èpadhâddhi orèng sè ngartè èlmo aghâma, kaontongan sè palèng rajâ. Marèna tasakkur, torè pas asalameddhân. Manabi tasakkur, ka'dinto ngako dâ' ka nè'mat sè ampon marè èparèngè bi' Allah. Manabi salameddhân, anyo'on nè'mat dâri mangkèn sampè' bâkto sè bhâkal dâteng mandhâr nè'mat ka'dinto ta' èkala'a. Nyo'onnaghi ka Allah, na' potona mandhâr ka Allah èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Mandhâr èlmona manfaat. Mandhâr èlmona barokah. Èngghân kaulâ salalu ngabâlâ setiap pangajiân, èlmo ka'dinto ta' kèra barokah, mon na'-kana' sè ajhâr èlmo ta' ajâgâ akhlak dâ' ka orèng sè aparèng èlmo. Paalèmè, pabânnya'è èlmona, pabânnya' bâdâ kètab, kèng mon ta' ajâgâ akhlak ka ghuru èlmona ta' kèra manfaat. Mon kalèro, entarè ghulâ ka Bhângkalan, tapok coro' ghulâ, korden ghântèng. Engko' sè tapok ghulâ. Dhâddhi èlmo ka'dinto mon masalah èkollè ta' malarat. Makana ca'èpon As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Èlmo èlmo nèka kor la dibâli ampal. Kor ngajhi pènter. Kor ta' ambu alèm. Sè malarat, wa barakatuhu bil khidmah. Bâ' barokah èlmo. Ma ma'na al-barakah? Al-barakah ziyadatu khairin minallah. Tambâ'ân kabhâghusân dâri Allah. Bânnya' orèng pènter kèng ta' bhendher, ya. Bânnya' napa ta' bânnya'? Bânnya'. Dhâddhi orèng ka'dinto sè palèng penting bânnè èlmona, manfaat èlmo. Makanya bi' Kanjeng Nabi dhâbuwâghi, "Al-ilmu bila amalin kasyajari bila thamarin." Èlmona la bâdâ kèng ta' èamallaghi, padâ bân bhungka tapè tadâ' buwâna. Mon tadâ' buwâna ghâbây napa? Ta' ènggi, Bu? Ta' parlo bhungka, parlo buwâ. Samangkèn kènè' bhungkana kèng buwâna rajâ. Èkampa'è ta' èabit. Dina makè bhungkana kènè' kor buwâna rajâ. Bârânggi. Kènè' bhungka, kèng buwâna rajâ. Saè ta' saè, Bu? Makè bhungkana rajâ mon buwâna kènè'. Accem. Rajâ mon bhungka, kèng buwâna kènè'. Untungan rajâ. Accem. Bhâkal Nabi sabda, "Al-ilmu bila amalin, kasyajari bila thamarin." Mon èlmo ta' èghuna'aghi, adâ' faèdana, kan? Adâ' faèdana. Bahkan èdhâbuwâghi, tapè bhunten, andi' èlmo ka'dinto bân ta' andi' èlmo, pagghun lebbi utama orèng andi' èlmo. Tapè ca'èpon orèng andi' èlmo nèka, pasèra orèng sè ngaonèngè dâ' sèttong èlmo, "Wa lam ya'mal bi'ilmihi mu'adzabun qabla ubbadil asnami." Orèng andi' èlmo kèng ta' èamallaghi, ka'dinto budiyân lebbi bahaya, bahkan maso' naraka ghâlluwân bân orèng sè nyembâ patung. Sèttong bâkto dân kaulâ toman ngajhi, ngèrèng khataman dâ' Hadratus Syekh Haji Maimun Zubair Sarang. Beliau pernah menerangkan, orèng andi' èlmo kèng ta' èamallaghi ka'dinto ca'èpon èsèksa lebbi awwal dâri orèng sè nyembâ patung. Pas dhâbuna Kè Maimun, "Iyâ, bhender. Orèng andi' èlmo jâ mon ta' èamallaghi, mu'adzabun qabla ubbadil asnam, budiyân èsèksa, èpaghâlluwân bân orèng sè nyembâ berhala." Maksodda lebbi bahaya, lebbi bhâghus. Arapa mè' èsèksa kaadâ'? Karna dhuli èpakalowara kaadâ'. Dhâddhi bânnè orèng alim sè ta' ngamallaghi nèko bânnè pas sabellunna nyembâ berhala, pas èpamaso' pas ta' èpakalowara kèya, èpamaso' kaadâ', polana èpakalowara kaadâ'. Dhâddhi èlmo ka'dinto pagghun amanfaat meskipun ta' èamallaghi. Kèng coma, mon èamallaghi, manfaatda bânnè karo èghâressa bi' abâ'na dhibi', pagghun èghâressa bi' orèng laèn. Dhâddhi, èlmo ka'dinto mon èamallaghi bânnè karo ka bâ'na dhibi', ka orèng laèn jhughân amanfaat. Ana' mon ngamallaghi èlmo, maka ka bâ'na dhibi' dhâddhi salamet, ka orèng towa bisa ngèbâ ka sowarghâ. Kèng mon èlmo ka'dinto ta' èamallaghi, maka ta' bisa adhâddhi manfaat dâ' ka orèng laèn. Tadâ' buwâna. Sè andi' èlmo pagghun lebbi utama ètèmbhâng orèng bhudhu. Karna èlmo ka'dinto pagghun lebbi molja ètèmbhâng sè ta' andi' èlmo. "Wa kullu ma yata'allaqu bil ilmi syarif, syarifun indallah." Mon la berhubungan kalabân èlmo nèka pagghun molja. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Maka dhâbuna ulama, aè ngakowa. Otabâ larutan, Pak. Nèka kan mon ètuku kan bârâmpa hargana? 7.000 nèka. Larutan nèka 7.000. Sè 7.000 nèka mon ètanangnga dhâghâng, mon ètanangnga kèyaè, 100.000. Ta' èngghi? Èngghi, mon èdhâghâng, 7.000. Tekko'aghi ka kèyaè, 100.000. Mator, Kèyaè. Binè ghulâ engko' kesurupan. Mon malem engko' pahadur, mon dâdâ ghi' ta' langkong, Kèyaè. Maè kata' 1.000. Molè. Bârâmpa, kan? Melek ku pabeli molè. Sampèyan sè bârâs. Èngghi. Kèng ta' bârâs, Ki. Alhamdulillah, Kèyaè. Pas sadar, Kèyaè. Pas bârâs, Kèyaè. Ama ya abâli polè. Kancèngaghi, ya, kok maso' polè, benar. Ya, kata' 1.000 polè, bârâmpa, Pak? 100 polè. Kita geser 7.000 dhâddhi 100. Mending karo sajân larang, cè' larang. Sajân larang itu dhâddhi 10.000, dhâddhi 100.000 nèka. Apa napa? Berkaitan kalabân ilmu. Èngghi napa èngghi? Dokter, entar ka dokter sampèyan, tanya'aghi, "Sakè' napa sampèyan?" Dhân kaulâ sakè' cèthak biyasana. Pas ghighina kemokon bhunten sakè', kaulâ ta' kowat. Cèthak nèka kalowar nang-konang. Kok nyaman kalowar nang-konang, bâdâ butol bâdâ. Bânnè kalowar nang-konang hewan, maksudnya kabettengan, guys. Ngabi dokter, ana'-ana'. Ana'. Tutup, tutup. Berapa, Dok? 70. Ana'. Èdhuntu', 70, 140. Mè' bisa la. Ngaku èlmo. Dhâddhi, mon sampè' èamalaghi èlmo nèka bânnè karo kabâ dhibi' ka orèng laèn. Mangkana, anyo'on ka Allah, mandhâr èlmona manfaat. Èng èbâlina polè, èlmo ka'dinto ta' kèra manfaat. Mon orèng sè ajhâr èlmo ka'dinto ta' ngagungngaghi dâ' ka orèng sè andi' èlmo. Mangkana è dâlem kitab Ta'limul Muta'allim ada bab khusus, Asy-Syaikh Az-Zarnuji menyatakan, "Babu ta'dhimil ilmi wa ahlihi," bab ngagungngaghi èlmo bân ahlina èlmo. Pasèra? Kèyaè, pasèra? Ghuru. Dân kaulâ serrèng mangghi ka èman ka'dimman. Dân kaulâ èghâbây setiap pangajiân, kaulâ è pangajiân èpapolong bân kèyaè sè laèn. Mon kèyaè sè laèn èberri' aqua kènè', kaulâ jhâ' berri' aqua rajâ. Mon kaulâ èberri' aqua rajâ, kaulâ sè ngènoma todus. Èngghi. Bân polè ta' mabuk. Wah, toman kaulâ èberri' aqua sè enjâ'. Kapan sè bâ'â dhâ' kaulâ pas padâ enjâ' bân. Iyâ, bâdâ remma jhâ' kaulâ orèng. Sementara kèyaè sè laèn èberri' aqua kènè', dâ' remma sè ngènoma kaulâ, sementara sè ghuruna towan roma nèka sè nemmonè kaulâ nèka. Mon kaulâ sè bânnè kèyaè, bânnè pottrana kèyaè, bhunten. Kaulâ bânnè kèyaè, bânnè pottrana kèyaè, bânnè lora, bânnè. Èngghi rèng biyasa. Nè' èonjhâng, kèng kaulâ ghântheng. Bhidhâ iyâ. Mon ta' parcajâ, cèkku fotona è bârâ'. Mon ta' ghântheng, sala ghântheng rajâ. Kèng kapan toron è mobil pas ngoca', "Kènè', kènè'." Tepung kenapa rè? Ini kènè' asli, ini kènè' asli, ini. Bânnè. Tetapi kadhâng hal ka'dinto, Pak. Mungkin ca'èpon orèng ènga' ngormata kèyaè sè jhâu. Kèng carana kalèro. Karena kèyaè sekitar kassa ghuruna towan roma, ghuru tolan, èpanemmone ghulâ. Ghulâ èberri' aqua rajâ, sè ghuru tolan èberri' aqua kènè'. Mangkana ghulâ mon ta' kèng arjhâ ghulâ ta' ngènom. Ongghu. Ghulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman. Sampèyan nèka ca' dâ'-bidâ'âghi kèyaè. Kèyaè sè rabu èmolja'aghi. Kèng coma sampèyan amolja'aghi kèyaè sè dâri jhâu, jhâ' sampè' su'ul adab dâ' ka ghuruna sè molang sabbhân arè. Serrèng kan ghulâ mangghi nèka, bâdâ pangajiân, pas marabu kèyaè dâri Jawa Tengah, pas ajuba'an, toron dâri Pajero, surubanna, wuh, sè èkel-kel 70 dâri ngaghedhâng iki. Toron dâri mobil, "Thala'al badru 'alaina." Arebbhu' sasalam dâ' tako' ta' mèlo. Kadhâri tako' ta' mèlo asalaman kèyaè sè dâri jhâu, tèghâ nèddhâ' sokona kèyaèna sè ngajhâr kèyaè. Punten, la nufarriqu baina ahadin minhum. Kita diajari untuk tidak membeda-bedakan kiai. Sèra saos kiai, jhâ' ta'assub, jhâ' fanatik, para ulama, molja'aghi. Bânnè orèng èlmona sè bâdâ è dâlem sè èmolja'aghi. Kèng hormat ka kiai sè dâri jhâu, jhâ' sampè' korang ajhâr ka ghuruna dhibi' sè ngajhâr lip-aliban. Terro kadhâng bânnya' mangkèn nèka ajhâr è sèttong tempat. Marè nèka, pas mellè ka pondhuk ka jhâbâ. Alèm. Molaè ka kampong dhibi', abbhu ghuru sè ngajhâri lip-aliban, pas sala kabbhi dâ' bhender sè ngajhâri. Bâdâ napa tadâ'? Abbhu, bânnya' dinna'. Mandhâr ka Allah èpasalamet. Amin. Amin. Sapora, bânnè Khalil Yasin sè ngoca', ya. Imam Syafi'i Muhammad ibn Idris ibn Abbas yang menyatakan, "Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yanfa'ani idza huma lam yukrama." Ghuru padâ bân tabib, mon ta' èmolja'aghi, ta' kèra manfaat èlmona. Alèm, alèm, mon alèm, pènter, pala abit sè ngajhi pènter, manfaat. Mon ta' takdim ka ghuru, ta' kèra manfaat èlmona. Karè alèm, karè pènter, ta' kèra aghuna, ta' kèra manfaat, ta' kabâdâ'ân jhâlân tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr èpasalamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Coba olatè bâgiyân ulama sè dhâddhi. Coba olatè bâgiyân barokana kèyaè sè bâbâ sampè' mangkèn bhâkal ta' pegghâ'. Kè Abdul Majid Tabata, serrèng ghulâ setiap apidato ngabâlâ. Kè Abdul Majid ka'dinto mè' barokana rajâ, sampè' pottrana dhâddhi orèng rajâ kabbhi, sampè' kasantrèna barokana aghili, mè' bisa. Kè Abdul Majid ketika mondhuk ka'dinto luar biasa ajâgâ hormat bân akhlak dâ' ka kèyaè. Ketika atana, è dina amotla, nasè' ngassa', bi' ajâm pas ècolpè' nasè'. Santrè kabbhi ngaghâ ka ajâm, Kè Abdul Majid, "La, la, toro', nasè' jârèya èkakan bi' ajâm." Padahal dhâ'ârân ghi' laèn. Arapa mè' nasè' èro dhâ'âr ka ajâm? Ajâm rè ajâm ghuru. Napa artèna? Mon ka orèng ngajhi, mon ka orèng aghuru, makè ajâm ghuru. Nèka Kè Abdul Majid Tabata. Ajâmma kèyaè ghuru. Mangkèn ajâmma kèyaè, pottrana kèyaè manangès rè-tèrè. Ibâdâ, haram marabât. Sè manangès rapa, ta' lora pottrana kèyaè. Ghi' nyambit, makè pottrana kèyaè mon mener. Harus sossa kabbhi. Toro', sapa soro ngonjhâng kos? Ta' ngonjhâng sè lem-kalem, bro. Jhâ' la ètemmo makènè'-kènè' ghellâ'. Yâ, makènè'-kènè' pon ghellâ'. Mungkin rajâ pon lèca. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya adik-adikku, saya pesan. Aduh, la tal-talan. Saya bilang kita ngobrol. Wi, wi, di. Allah. Akhirnya jhelling engko'. Ayo, dina'aghi. Du'aaghi, mandhâr Allah pottrana kaulâ pottra solihin solihat. Mandhâr ilmuna manfaat wal barokah. Amin. Bân mandhâr bisa jaga akhlak. Amin. Mangkana patang jâgâ torè kambhuli è sakola'an, terus pati jâgâ. Jâgâ akhlak, Cong. Orèng towana bhâghus. Dâpa' ka compo', orèng seppo sè malè. Jâgâ akhlak, ana', ka kèyaè jhâ' ngatè. Sanèka, Bu. Mon la èkaduwâi, è madrasah èmbolang, è roma èjâgâ, ghi' buru dâ' emma na' pottra. Mangkana la èkanto èbâli akhlak, mon dâpa' ka compo' bi' rèng towa pas èghâjâ, èruju'i, ta' kocca'an ètorot, ta' kodhungan ètorot, ta' ghâlânon ètorot, budhu nèka. Pramèla ka'dinto jâgâ areng-sareng, insyaallah, mon la èkambuli'in, insyaallah bhâkal dhâddhi na' poto sè saè. Amin. Bhâkal dhâddhi na' poto sè bhâghus, amin. Akhlakka bhâkal beccè', amin. Mon akhlakka ka'dinto beccè', pas bisa ajâgâ tata krama, napa-napa polè bânnya' èlmona. Sakonè' kor manfaat, insyaallah lebih bagus daripada ilmu sè bânnya' tapè dhâddhi lan-jhâlân calaka. Qalilul ilmi ma'al barakah khairun min katsirihi ma'al halakah. Sakonè' kèng èamallaghi, paraddhu ka Allah, dhâddhi lan-jhâlân saè, insyaallah lebih barokah, lebih saè ètèmbhâng èlmo nèka bânnya', tapè tadâ' faidana sama sekali. Ponapa sè dhâddhiyâghi èlmo ka'dinto ta' faida bân ta' faida? Sèttong, taqdimul ilmi wa ahlihi, kodhu èmolja'aghi èlmo bân kodhu èmolja'aghi orèng sè andi' èlmo, ghi' ka'dinto para ghuru, para kèyaè. Mon la èmolja'aghi, insyaallah manfaat tor barokah. Orèng lambâ' ka'dinto rang-rang orèng alim. Sapora, dhân ghulâ bânnè tahqir, dhân ghulâ bânnè tahqir. Mon sè alim ngarang kètab lambâ' kabbhi, ghulâ bânnè apa ulama kassa. Orèng Madhurâ nèka lambâ' sè alim-alim nèka malarat, lo' bânnè bi' mangkèn. Mangkèn alim kabbhi. Kèng rèng lambâ' rèng Madhurâ makè ta' alim-alim, ka'dinto pan matè dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju'. Sampè' Madhurâ sampè' mangkèn tempat bhuju'. Sampè' è Madhurâ nèka, dâri Jhâbâ mon ka Madhurâ, rombongan Bison, ka Batu Ampar, Asta Tèngghi, ka Martajasa, ka Panaungan, entar ka bhuju' Madhurâ. Dâri Jhâbâ la rebbhu'ân ka Madhurâ, ka Martajasa, ka Batu Ampar. Abu, ghulâ è Martajasa nèka kol 7 malem, ta' mangghi kennengngan untuk neng-enneng è adâ'. Dâteng sabis dâri Malang, kalowar dâteng polè dâri Mojokerto, dâteng polè dâri Probolinggo. Sampè' ta' nemmo kennengngan. Rèng Bhângkalan dhibi', ajhuwâl todi' bân peccol è lowar. Sè di lowar rebbhu'ân nyarè barokah ka bhuju' Madhurâ, sè Madhurâ ta' entar. Apa-napa? Rèng Madhurâ lambâ' ka'dinto bânnya' paraddhu ka Allah. Mè' bânnya' dhâddhi bhuju'. Sementara rèng Madhurâ ka'dinto lambâ' lo' pas lem-alem padâ bân mangkèn. Sèttong, rèng lambâ' ka'dinto lowar biyasa jâgâ akhlak bân tata krama dâ' ka sè anyama kèyaè. Orèng kona ka'dinto lambâ', kètabbhâ bânnè Fathul Mu'in, kètabbhâ bânnè Fathul Wahhab. Coba yang kèyaè naè. Yang kèyaè coba, ya coba, coba. Nèka napa, ghi? Kèyaè lambâ'. Mangkana, sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju'. Percis bân aèng panas, rè. Matè dhâddhi jhârângkong. Entar pada jalan-jalan keselamatan. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, saya muliakan Allah. Saya ka'dinto bisa berdepan. Ya, mon jhâ' polè. Kalau kemarin bisa diceknya. Tapi datu di sajam, Bu. Mon jam lagi nonjang dukaan, Bu. Bre, bonus, Kè. Tambahin. Ghulâ arapa polana jhâu, jhâ' ta' jhâu, ghulâ samalem ta' toron. Asli ghulâ makè compo', mon ta' tèghâ soro toron, ta' toman toron kabeh. Mon pangajiân. Polana ghulâ jhâu, Pak, ta' 40 jam dengan toko compo', Pak. Ya, bener ya, sajam ta' dengan 2 jam. Ta' ollè sajam ta' pidato. Ta' ollè. Ta' ollè. Ollè jam matè jadi betapa. Jam dengan lagi bedanya. Orèng ta' mikiran toron. Permisi, ayah. Semua lesu, karena malem pangajiân arampè, sèyang mabâri arampè, ghellâ' sanèka mangkèn arampè. Jadi, ikan idam lagi, ujung boleh, boy. Berdoa, selamat kita hajat. Jadi, bener-bener dari saya berdepan, kebenaran mutlak fadl dari Allah. Karena diberi salah, semoga terkait dengan berkebutuhan pribadi Muhammad Khalil Yasin. Sanaos sampèyan ghâjâ, semoga sè bâdâ pa' poinna èpahami bân bisa èngèngkaghi bân bisa èamallaghi. Amin. Allahumma amin. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Borongan. Bâdâ waktu tutup, telepon tutup. Pas dia copol, teman nutup, tukang buka ngedol. Pengajian. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بقول لا إله إلا الله، واختمنا بحسن الخاتمة. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله، واختمنا بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلاب الطاهرية، اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا والمسلمين بالنبي. وبأم المؤمنين. والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.